Bala Ken Rosas. Inapalabas, agpad ang aging Teres da Tiago ken Nardo ken ni Joyce. Iti pa nagkasangay ni Jeremy, ni Rose, tinaisang sangayan abisita na. Kabayatan na, linanomet da Darius ken Michael, agraman ni Alexandra ti isasarek da iti opisina ni Jeremy. Tapno alayan da ti hard disk, ang nakasaban dagiti impormasyon ken programa ngar aramatan ni Jeremy. Iti transaksyon na. Iti sabali a bangir, nakakita met ni Joyce iti abot, amabalin na pagnaan niya glibas. Iti selebrasyon ti panagkasangay ni Jeremy. Imuna, asinerek na Alexandra ti opisina ni Jeremy, kaya't naala na ti hard disk. Itagagayem, tenggen nyo ti tuloy ti nobela tayo na pauluan. Bala Ken Rosas. Naskan amaamam daytoy Jeremy. Ti babay abisita mo ani Rose. Agimun ka man ako na. Nalpasan ti amin kadata. Wen, ngam ipagakkan ka. Partner ni Darius ti babae ang nagpabigbigkan ka a Rose. Iso ni Alexandra. Anya? Nabayagan aluklukwan na ka, Jeremy. Nagsirbi nga ispay dayjay a babae. Di nakman rabrabakan iti kasta. Iso ni Alexandra. Ada sigurong tinaamuan na nga impormasyon maipapan iti negosyo mo. Alexandra. Oh. Makitam? Awanan iti nagtugawan nyo. Nagpartak api manaw. Nasken nga galerto dagiti gwardya. San arumbeng ang makadayo da a babae. Nasken ang makapanawak dito eh. At damang kamkamat kanyak. Aglamag. Umayan dito iti may isang lalaki. Dahito'y mat. Nasken ang makaruwarak iti baktor. Alexandra! Sige, umunakan. Sa akong timakan mo kadagiti na bati. Sige, alalad ka. At kalma kayo lang. At lang nakastrike nagtatakaw dito yung building. Ngam, kontroladon ti amin. Agra nagsak tayo kat di. Ado lagi ti makan. Agsasala tayo. Siguradon mi kada kayo ang matiliw dahi dyan nagtatakaw. Isu adi kay danag. Ay, sige Rod. Konti nga Rod. Sige, gratambak tayo manan. Siyak ti madandanagan. Sir. Ang mga no napapatay ng Darius kan Alexandra. Dito yak lang. Obserbarak no niya ti mapasamak dito yung selebrasyon. Arak po dito mon. Waiter! Yes, sir. Tas ka na sa damat lang madal dito eh. Mag-obserbar ka na kwada. Pandaro mo ti kotse. Partangkam. Uy. Oh. Kita, nada sumarsaro no kadata. Ada? Wan, ngam adayuda. Saan data makamatan? Kat, okay ka lang? Wan, gaputa sa anak anan ano. Sika, ang mga nadamad sugat mo. Awan. Nasayaan. Mabit lang ang tawagak ni Michael. Michael? Michael, mangagnak ka di? Wait lang, Alexandra. Tamang kita napinta sa pwesto. Sige. At akon dito yung comfort room. Nakapwesto akon. Oh, Sa dino tayo nyo. nakadayo kamin. Madanagan ako na nangrunakan ka. Di ka madanagan, Michael. Kahit, anyan ti mapaspasamak dita. Nagpanik itay dagiti tattao. Nung pinakalmay da ni Jeremy. Tuloy latan ti ragragsak ta. Nung awanan dito da Jeremy kan Emily. Diyak amo no sa dino tinapananta. Kasta ka di? Sige, Michael. Aganad ka dita.
Di awanan ba ang babae? No di mga kala ko mga min iti imbagak idi. Saan ko ma anak ba nagakastoy ti amin? Nasakit ti ulok amang pampanunot. Adupay ataom tinatay. Dagiti takrot. Ibagakan ka? Saan basta-basta dagijay adwa? Di malanda iti naingat at training para kadagiti kakastoy a klase ti laban. Ayan ti iduldulin ko adis. Anya disk dayta? Awanen. Masapulak dito yung drawer ko. Isu ka diti nang isabam kadagiti napapadag a programs? Saan? Naitid ko dahi iti may sana singid agayam. Sa bali dahi ito dis ang mapukpukaw. Michael, adoy ki hard disk anak-anak. Amok na niya tilinawon dahito yung disk. Sigurado aday ito ti mangisagmat ni Jeremy. Sapay kumata iso day ti berberukan tayo. Apay anak ko nam dayta. Ngamin, idi addaak iti opisina na. Kat iti panaglamang ko iti sirok ti lamisan. Nakitak ni Jeremy asimrak. Adin nala na. Kat inted na iti may sa alalaki. Ano niya? Amangan no sa bali tinaalak. Yak kayat apanunutan. Ngam italagkon kan ka. Aday ta adisk. Kat ison tibirbirukan tayo. Ambok ka sa pulam ti ina na iha. Iso nga inyagan kan iti kanam diti silad mo. Kaya't kung amin, anaan-anay ang makainanaka. Ay na, ni mami at talaga. Bumangon ako mamatan kat nga umay mangan. Alakit din. Kanamod na ito'y. Rabiin, idiin tulod na kati partner mo dito balay Wan nga rod, mami. Nakaturog kan. Wan. Kat amom iha. Kas talaunay ti panagdanag ko. Nukas jay nga do operation nyo. Sana maibagay kan ka ti kasta a klase ti trabaho. Mami, kasano amalpas mi ti misyon mi, no kasta mo ti bagbagayo. Ti kasapulak ita, kat tinaan-anay asuportaryo kanya. Oh, at da umawawag iti cellphone mo. Pakiawat yung man kanyak, mami. Adda di tarabaw ti lamisaan. Atoy, iha. Thank you, mami. Ha? Ni Joyce? Hello? Joyce? Ma'am, Nangipanandakan ka? underground dati nangipanandakan niya ka. Sa dino alugar dayta? Diyak mo, Nardo, kan Tiago tinagan na kiti doa lalaking agpampantay kanyak. Ano? Inutak lang dati baterya ti cellphone ko. O sige, ma'am, umawag ak tumanan. Sige, Joyce. Umawag ka nga umawag. Tapno maamwak no anyan ti kasasaad mo. Darius, si bibiyag ni Joyce. Nagsarita kami lang ang itay iti cellphone. Kat sa dino ka no ti Anna. Adda ka no iti may nga underground. Underground? Ne. Sa dino a lugar ti adda underground na. Tsaka mo, di na naibaga. Ngem ti naibaga na kanyak. Kat danardo kan Tiago ti mang bambantay kan kwa na. Iso apatyak. Ni matla Jeremy ti akin nakam iti daytoy. Nasken nga rod ang masarakan tano sa dino ti ayan daytang underground. Tagpaggad ni Joyce kini Jeremy. Ngam apay ang masapol nga ilang mangdapay lang. Gaputad dapay lakasapulan da kini Joyce. Saan da basta patayan? Nadakkal ti kwarta nga isirsirak na kadakwada. Madama ti meeting da Jeremy kan dagiti tao na. Anya ti kasapulam kan kuana? Adala ang ibagakan ko na. Well, apay di mo pala ibaga kanya. Kunana nga iso lang ti pangibagaak karagiti napapatag at transaksyon. Vanji, ibagakan ka.
Siyak manan ita ti right hand ni Jeremy. Anya? Isu adi mo arapaapan at tagikuan ti posisyon ko. Awan kasta panunod ko, Emily. Ita, kayat ko ang maamuan. Sa dino, tinangilemengan nyo ka ni Joyce? Pinatayo ka din? Sige, panawan kan. Ni Jeremy lang tirumbang akasarita. Ha? Ambisyosa a babae. Tiyan mo na siguro katsak mo. Adda kayat na asawan ti kanayon apanang tulong na ka ni Jeremy? Kat posisyon tinabatan arason. Umunag ka, Vanji. Amo ka napatag ti bagam. Jak amo no asino kata kayo ka ni Emily tirumbang apat tsagitan. Siyak, Vanji. Siyak tirumbang apat siyam. Siyak takin kukwa ka dagito'y amin ang negosyo. Saan ka di? Naibaga ni Emily, nga isumanan ti right hand mo itan. Amin na desisyon, siyak ti paggapuan na. Apay nga rot akas jay, timbaga ni Emily. Di upatpat yan dagiti bagbaga na. Nawatam. Sige. Ita, anya ti kayat mo nga ibaga? Damdamagan da nardo kan Tiago, no anya ti rumbang nga aramidan da, iti balod da. Bantayan da pa'y lang ijay. Trabaho da ita. Di rumbang nga agreklamo da. Pampanunota kakaslakayat ni Emily nga alaan. Pagtrabahon naman ang dayjay a Joyce. Sayang mat nagpaiso. No di tayo pagnumaran, ti pintas na. Gamidjay na pa'y lang. Aramatan tayo nga apan kadagiti dua nga agent. Wen, apay kit dinasaan. Makabarasak matlangan kadakwada babaan ka ni Joyce. Umanaya kun ditoy. Padasag ti rumwara. Babaan iti daytoy nga pot. Sapay ko mata makalibas ako ni ditoy. Anyati ko na ni Boss Jeremy. Sinong bata na ka di ti awag mo? Ni Vanji ti nakasarita. Kat, anyati ko na. Santa ka no agar-garawan ni Joyce. Tamang ano iti mabiit. Alaing dan. At to'y tekanan na. Kat, sino ka data ti mga itulod? Sikan. Sige, mabanakon. Saan ka nga kamkamali, Tiago? Amok no anya ti pampanunutam ita. Iturog ko kit din. Nardo! Oh, apay! Awan ni Joyce iti nakaibaludan na. Aniya! Underground na talaga ti ayan ko. Tinapatag. Nakaruwara kon iti nakaibaludak. Tuntunak no ayan ti pagnaan. Tapno makaruwarak dito ay. Tiagdan ng pangato. Ada mga kong aring patag. Ada mga. Ito'y ti babae. Saan pa yan nakatayo tayo, Jai? At talag dito na. Saan pa yan nailungkat ti ruangan ti underground? Paltugan daksan. Mas ka na saan ka makita. Ijay banda, Tiago! Amang ano tayo, Jai? Sila ka. Tapos tumapasama. Kadata no maamuan ni Jeremy ang nakalibas ti babae. Wag, Tiago! Amo, kakasapulam ti kadwa ita, Jeremy. Danggayan ka. Masahyan ka. Tapno makarelax ka. Dayta ka ti kailiw ko kan ka. Makarelax ka talaga. Nadagsan nga minita ti pampanunutak, Emily. Sika nga minkat.
Yad atayom, tibagim kanya. Masahiyan ka, ha? Sige. Sino man nga tanti umawawag? Kayat mo kadyasong batan? Saan? Bayam lang. Ang mga no napatagmat nga awag. Ato ti cellphone mo? Hello? Anya? Sana rumbang nga makalibas! Birukan nyo! Maag kayo adwa. Birukan nyo! Numabirukan nyo! Patayan yun! Leonardo, timawag. Saan ka di? Talagang agmalmalasak sa ita. Nakalibas ni Joyce? Wen, ket saan dapay anabirukan? Jeremy, saan arumbang nga ipapatay mo ni Joyce? Itad mo langan kanya. Sayang. Kasanon no nakaadayon iti daytoy a lugar. Delikado tayo! Iso anasay saya at langin apatayin da dayjay a babae. Anya, nakitam ka din ni Joyce? Saan pa'y? Yung imposible ang nakaruwaran iti underground. Ang mga no nakasarak iti sabali apag naan na arumwar. Imposible mata. Datalang ti makamoy ti dayjay apagnaan. Birukan ta pa iti uneg. Ang mga no adalang ijay. Anya ti pili ni Jeremy kan ka no makita ta ni Joyce. Patayin ta kano adagos. Iso ka di dayta ti disk asap sa pulan tayo. Ita, Michael. Mabaling ka din ipalawag mo kada kami kini Alexandra. No anyat linaon na dayta a hard disk. Saan? Saan nga iso daytoy? No kasta. Sabali nga rod tinaalak. Anya? Ngam sana bali. Sana sayang ti banlog tayo anang iwayat iti operasyon. Kaputa babaan iti daytoy a disk. Natakwatan tayo nga adda dagiti illegal nga aramiden na. Anya. Kas ko maiti anya, Michael. Ipanangiwaras na kadagiti virus iti computer. May sa dayta kadagiti pagsapulan na. Kasta. Isumot lang ti mga aramid iti software amang parmag kadagita a virus. Ngagwarwaras ita at anangan. Umuli ako iti abdan. At no makarwara kon iti da iti nga underground. Mariklat kapsot ko. Yung ikarigatak. Nangato ti abdan. Anjaksan maingato na kiti sangkak. Nas ka na makarwarak ditoy. Ti cellphone ko. Natinag. Umuli akit din. Saan ko nga alangan ti cellphone ko na. Adita. Nakadanon ako ni iti ruangan ti underground. Jack may lukat. Nadagsan unay ti landok ang irikap. Adita na. Malukat ako na. Iduron ko payat. Saan mo nga ipilit ti Rumar? Tila kay na bunting. Iduron ko kiti ti ruangan. Bumaba ka ditan! Wano kaya't mo asurutan ka dita? Iduron ko ti ruangan. Kaya't mo mamuli akmat. O sige, mamuli akmat dita! Umuli matan. Pasitlangan. Malukat akong ti ruangan. Makalibas nga tan ni Joyce. Anya pa'y dagiti daduma ang matakwatan da Darius iti hard disk ana ala ni Alexandra. Gagayem, di liway na dinggan, tituloy tinobela tayo ana pauluan. Bala Ken Rosas! Kinapalabas, kastaunay tirurod ni Jeremy, idinaamon na at agnagan iti Rose, kat isumatlaing ni Alexandra. Baligimat anaala da Alexandra ti hard disk, ket intalik na daytoy ken ni Michael. At numamuanda, ti linaon ti disk. Imawag met ni Joyce ken ni Alexandra, ket imbaga na nga da iti underground.
Naglibas ni Joyce, babaan iti abot nga inaramid na. Natakwatan da ito'y da Tiago Can Nardo, kat dagos da nga imbaga ni Jeremy. Imbilin mat ni Jeremy, ti panang papatay da ken ni Joyce, apaman amasarakan da daytoy. Itagagayam, denggan niyo tituloy tinobela tayo na pauluan. Bala Ken Rosas! Saan mo nagandatan ti Romuar, Joyce? Marigatan ka lang. Mayakon. Nalubat ako ti ruangan. Rumarakon. Anya rin ano ka? Kasla ka bambantayan. Tumaraya ko na. At damang palpalto kanyak. Nas ka na makaandayo ak ditoy. Papam! Naka-order ako. Apay din pala inyorderan. Diyan ka muna niya ti kayat mo. Talaga sa balito, Kalina. I-serve dan ti order ko. Kunak ngamin kan ka nga itulod na kon ijabalay mi. Tapno makainan na akmatan. Apay. Pakabasulak ka di, no dito yung restaurant ti nang ipanakyan ka. No ni Michael ti katwak. Kasla ak prinsesa kan kwa na. Ngam no si ka. Kasla awan bibiyang mo kanyak. Anya. Dahita tinagdumaan nyo kini Michael. Sa baliak, iso adinak ikumparakin ko na. Asino itati awan dignan. Siya, wan no si ka. Ay, agdrama ka man ako nakon. Sige, itulod na kon ijabalay mi. Itamat lang. Awan na talaga ti konsiderasyon mo niya. Oh, apay data cellphone mo. Awagak ni Michael. Michael, kayat ko nga itulod na ijabalay mi. O sige. Itulod kan, Alexandra. Saanan Michael? Nagbabawi akon. Agi na nakalangan. Bye. O sige Darius, mapantang arudan. Ipatanak! Nagar! Anya, paltog akong dayta, babae. Mabit lang, Tiago. Tawagak ni Jeremy. Anya ngay, boss. Anya ti aramiden mi kini Joyce. O sige, boss. Isubli mi iti kulungan na. Sige. Tiago, isublita ka no, iti kulungan. Parawarandag ditoy! Pangasiyo! Sublida ko ni ti pamilya! Kasyandak ko mo! Parawarandag ko ditoy! Nabanuga. Kayat kon daginan na. Ngam nagpigsa mo ti music day tulugan mo. Diyak maglaan ngamin maanusan. Nakaululimak. Saan kamit ngamin agtagtagari? Idepom day to ang music tapnog tagaria. Oh. Apa yung inidip mo? Talaga asaan ka, gentleman? Di nakla maawatan. Isardang mong tilugan. Oh. Agyaman nakiti pa nang itulot mo kanya. Alexandra. Dapat ko maibagakan ka. Nagbayag tanag ka do? Di mo pa imbaga? Napanunot ko. Saan gaya man? O sige nga ron. Good night. Sa bagay. Personal apakasignan ti ibagak ko makinuha na. Angam. Sampay arumbang amamon na. Idinawagan na kidirabi. Umayak ko maadagos. Ngam nagbabawi kamot ngamin. Intulod nakmat lang ni Darius.
Anya ti orasan. Aldawon. Ngam apay di pala si Mangpat. Saan sa kano asumrek ita ni Sir Darius? Anya? Tapay ka no? Naibaga kanyak itay ni Hepe. Nag-file sa kano itilib na. Anya? Saan na ka di ngayon bagbagakan ka? Awan mat nadakdak amat na kanyak. Sige, ni Hepe lang ti pang damagam iti dayta. 1 week tin file na alib na. Jak amo ang nag-live gayam, sir. Di na gayam imbagbagakan ka. Isa siguro di kayat na nga ibagay di Rabi. Papanan na ka no, sir? Agawid ka no di probinsya. Naibaga na kanyak. Masakit ka no ti bakat anangaywan kan kuana. Ha? Ningatan na nalindan. Darius Barok, asino di mawakan ka? Ti doktor, awan ka nung amin ti mga sikaso, kaya nagbantay kan ka. Kunak mo at asaan na kan asingan tadatrabaho. Idawagan da ka pa'y lagayam. Nana, apay adi mo impaka mo kanyak ti sitwasyon mo. Saan ka kaya adisturbo baraw? Kan ba isa? Salwat agrabe ti sakit ko. Uyag lada itaw. Uyak lain kung kunayo. Yamsan kayo mat makabangon. Talaga aking mapsutak. Naimbaglakit din, tadadagiti ko Mario anang itaraykan ka dito ospital. Asino ti kadwa managawid dito yung probinsya. Saklang nana. Kunak no kadwam ti partner mo. Sino ang partner ko? Ni Alexandra. Mailiwak batan kan kuana. At siguro apimintasan niya. Agin na kayo, nana. Gatangang klahang dito yung agasyon na eriseta. Jeremy? Italang manan alagsangot ang amangan. Agsipod tayo talang manan ngayon mutuan nak iti paborito ka makan. Di ka madalagan? Manipo dita. Asik kaswan ka. Isubsublim ti talakugan ka. Rumbang lang. Saan ka di? Kadag iti ado a problema, adimtang iti biyag mo, kan negosyom. Saan ka pinanawan? Saan? Wan nga rod. Anya gayam ti planom ka ni Joyce. Italak mo ka di kanya? Nalayan ka. No kwarta ti pagsasaritaan. Pues, kalpasan ti panangan, kasaritak ni Vanji. Ibaon ko, tamapan na alaan ni John. Matangak lang iti sigarilyo. Igatangan nakmatayin. Agpantay ka na lang dito, Nardo. Awan ka dit pa nagtalag mo kanyak, Tiago. Sigsigurado lang. Alagid din. Mapankan. Ngam aganat ka. Amang ano at na makakita ken ka. Sige. Medyo adayo ti kantina dito eh. Ken marigatan amagna ni Tiago. Gaputa pilay lakit nga rod. Mabalin siguro abisitag pa ni Joyce iti nakay kulungan na. Mabalin mo ti pumanaw. Anya? Anya pa'y latar aramidem. Rumwarkan tawan ni Tiago. Saan ka kadi amang rabrabak? Nailukat kong ti ruangan para kan ka. Nakalukat matan ti landok a ruangan ti underground. Iso anawayakan.
Agyaman na ka. Adita, rumwaran. Diliwakon. Ibatan na ka! Kukuha kaitan. Saan? Ibatan na ka! Di mo ibagbaga da ito yung aramidagan ka. No, di mo kaya napatayin ka. Kasyan na ka! Kasyan na ka! Awanti asi-asi kanya. Nasken ang matagi kuha kaitan. May sapay aputok. Mapaykan. Tiago! Kunakon ka. At dadakas ang panggap mo kan pa na. Lagi-lagi pa. Nalalay nga ka pumatay ng musika. Anya ti kaya tasawan dahil, Leonardo? At taka dito yung Vanji. Juan, kat umay ko alanan dayta. Babae. Aniya. Diyak pa dyan, asikatin nakatukaw iti abay ko. Naamuak ngamin ang masakit kayo, nana. Iso nga imayak adangkos. Ay, ni Darius itay, tagbanbantay kanya. Ngam nagawid. Ngam madamdamalaang. Umaimot laday jay. Agpaimbag kayo, Nana Linda. Ay, baragsa ka na. Taimay kayo nga partner. Ngam, anya, Nana Linda. Sana rumbang nga imay kayo. Anya ti kaya dyan sa Nana? Diyak ko makayat ama-ama nyo na ito'y. Ngamnaskan nga agandat kayo, balasang ko. Anya, delikado dito'y lugar tayo. Saanan akas itisikod. Dakulan tinagbaliwan na. Saan kayo amawatan, Nana Linda? Tiyak pa'y na ibaga na ito'y ni Darius. Ngam, saan kayo nga agpay-agpay dito'y? Agawid kayo na. Saan arumbang nga agbayag kayo pa'y dito'y? Ano, timang patay ka na kayo dito'y? Saan dak ko man nga isubsublipay? Waya-wayaan daklaangan. Agtal na ka. Di ka katiyamanan, anak katugaw kan diti unag ti kotse. Kwarta, ti kayat mikan ka. Madamdama, sumango ka kan ni Emily. Sayatam ti sumungbat kan ko na. Malagip mo kadipay, ti kanayon, apanang tong panakan ka. Agyaman ka, tanabiyag ka pa'y. Nabayagan na kayat da kaapatayan. Iso nga aguli magka. Kat surotam, ti ipaaramid dakan ka. Alexandra, kita awanen na bati ka dagiti gamit mi dito balay. Dagiti antik, awan damutten. Nasaya at magtanagawid ka. Tapno maamwam ti mapaspasamak dito'y. Ayun, uray dagiti alahas dagiti dadakkel ko. Awan damutten. Naibagam ka din daytoy kin ni Nana Linda. Saan pa'y? Diyak amo no ape ang napasamak na ito eh. Lukas na, di na pa'y ngarod na ibagakan ka dagiti banag na ibaga na kanyak. Ha? Ne, anya dita? Dakkel ka nun tinagbaliwan dayto a lugar. Tisigod ano ulimak. Nagbalinan nga apon dagiti malagdakdakas. Anya? Madlaw mo mat siguro. Awan ti matatao iti kalsada no kastoy nga aldaw. Ta iti rabi iti panagruarda. Ket adon ti mapasamak akrimen. Asino tinang takaw kadag iti gamit dito balay? Imposible asaan nga amo ni Nana Linda da ito ang napasamak. Nana Linda,
Agtumar kayo iti agasyo. Tapno umimbag kayo. Oh, atoy. Ay, nagdadakkel dagita tabletas. Jak matilmon balasang ko. Ikarigatan nyo atumaran, nanay. Nana Linda, sungbatan niyo kumandagiti sa lunsod ko. Asino tinangtakaw kadagiti gamit iti balay? Ay, Pangasiyo ko man, Nana Linda. Darius, masakit ni Nana Linda. Saan kumapay adagita ti damdamagam? Urayam nga umimbag. Napatig ama-amok ti kinapudno, Alexandra. Intalek ko ken kuhan na ti amin. Apay akas ti tinapasamak. Darius, baro. Sinaragda ti balay. Asino tinang sarnak, Nana Linda? Asino? Ni Emily. Oh, niya. Sukatan, kan make-upan ka lang. Adon, dagiti mangayat kan ka, Joyce. Awan at talaga ti asim. Ti bagim, ti kasyam. Kakaasi ka mat. Di mo ka di kayat ti dakkel a kwarta. Kunakman, no kunam akayat mo atulungan, dagiti dadakkel mo. Kasano ko mamatulungan, dak? Ang mga nudak-dakkel pa iti bingay mo. Ngam iti siya nga agsakripisyo. Saan marumbang ti kastang apanagsaom? Tandaanam to iba. Surutam amin, abilin ko kan ka. Saan ka amabalin nga agreklamo? Naawataw? Anya ti pagbanagan ti biag ni Joyce, iti ima ni Emily. Anya ti aramidan ni Darius. Gagayem, ti uliway na denggen, ti tuloy ti nobela tayo na pauluan. Bala Ken Rosas. Nobela ni Elena Nudo. Iti madireksyon ken musika. Jonah Rebotazo. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Bala Ken Rosas.